1 year na ako, sobra 1 year na nga diri ako ginreregla. Hello, mga kabraks. Good evening, maupay nga gab-i ha aton nga tanan dida. So, ito na nga ang ating, kung inaabangan ak niyo, inaabangan ak nila, lalong-lalo na it akon mga aringit ha akon, mga kalaban ko, nga masaya, hinalagpak kita. Feeling. So, napapansin niyo lately na parang diri na ako parang videohin haglaba. More on short video na la ako, na-insert na la ako hit akon kahimo sa kadali. Kay may rata, may pinagdadaanan kita. May pinagdadaanan kita nga normal, nga diri, mga sugad ba hiton. Ini, para hit akon health ba, health. Mapapansin niyo, an una, masipag ako mag-video. Gawang pala ni Rael Oro. Bibi! Magpan-os na. Kaya basura na dyan, eh. Yan ba? Sugati. Kaya, magluluto kita hin bunay. Sige na. So, dati, napapansin niyo na akon video, haglaba, naabot hin 6 minutes. 10 minutes ngani akon lagi pa-fast forward. Masipag ako mag-cooking show, mga sugad-sugad hito, masipag ba? Tapos, kung followers na ikaw, feeling vlogger. Nabigla ako, bigla. Nga, puro picture na lang ak gina-upload. Kay, nahuhubian na ako, hit akon kinabuhi. Balitaw, ini in epekto o hit akon, effect ini hit akon pagtitinumar hit medisina. Yadi, kuan hiya pills, Althea pills. Kasi, kung napapansin niyo una, more on check up ba ako, check up. Kay, duhan daraga ako. Ay, naging daraga ba ako? Waray nagpaging daraga, kay pagregla ha akon English, asawa. So, ano na yun? Joke, joke lang. So, kung napapansin niyo, an ak mga post, han una, han December, ano, adi nga check up, nagpaano ako, pap smear, nagpa-vaginal ultrasound, tapos nagpa-laboratory, kay siya na ngani iton, sobra na ak hin saka tuig nga waray reregla, ha. Normal an ak inaabat, waray-waray ko inaabat. Di na tong la an time nga gusto ko na magpa-check up. O, nagpa-check up na ako. Say na ito, result, result. Okay naman an result. Han akon pagpa-vaginal ultrasound. Waray PCOS. Nagpakada kan ak doktor, waray ko PCOS. Pero nakakaramdam ako, nya diri ha akon pagregla ha. Inin hormonal imbalance. Imbalance ito? But ngaran. Hormonal. Basta siya ito. Kay 1 year naman ak riregla ha. So, han nagtitinumar na ak hini. Kay although han mga, ano, last, mga nagkalabi nga mga tuig. Nagkalabi nga tuig, an ako regla, daily, 2 months. Okay la, han daraga ako. Tapos pag-asawahan, sige, pagpinakuyi-kuyi, nag-anak, magpi-pills ako. An ak pills, Trust pills. Tikang han ka 2016, ngada han ka 2024, 24, 25. 2024, dida, tapos nagtigda ako. Han pagpi-pills ko, monthly ako giriregla. Monthly. Tapos, pag-udong ko, 1 year na yana. Nga hin 1 month. 1 year and 1 month na ako wala giriregla. So, asya ito nga nagpa-check up na ako. Kay diri na normal. Feeling ko mamamatay na ako. Feeling ko na akong tiyan didto. Bah! So, hormonal imbalance la pala ini, ada, ada. Kay, nagtanong ak kan ak doktor. Asya iton nga, kon may ako PCOS, waray naman daw, goods naman daw, waray. Hormonal imbalance la hiya. Biglang nag-change. So, ginresetahan ak niya hin Althea pills. Actually, han December, ginresetahan naman ako pamparegla han ak doktor. 1 week. Dagko hiya nga kamedisina. Tag, mahal. 85 pesos adto hiya. So, ini-expect talaga han ak doktor nga rereglahon ako. Kay para pagreglahon ako, mabalik ak ha iya. Kay waray ak regla ha. Babalik na naman. Naghinulat ako, waray. Imagine, mahal na adto ha. Tapos, bumalik ako utro. Ginresetahan naman ako hin Althea pills, pamparegla. Asya ini it akon mga inaabat na, diri na maupay. Pero, according han ak gin-search kan ChatGPT, epekto ini ha akon. It nga pirmi ako nagsisinuka. So, hini, pag-aga, okay it ak pakiramdam. Pagkakakulop, matiwa na, matiwa, susuka ka. Kailangan mo magsuka. Kay diri ka ngani magsuka, maraot it im pakiramdam. Tapos, nagiging emotional na ako. Mag-emotional, oo, nagiging emotional ako nga waray dahilan. Usa hiya nga sintomas. Tapos, akon pag-abat, masuol, pus-on, masuol. Nga baga-baga rereglahon ka, nga diri man. Aadi pa in, nakakaturog na ako. Udto. Kay han una, di kita nakakaturog, lagi maringasa. Parang binabalik na, unti-unting binabalik hini it akon hormones daw. Parang, tapos, aadi pa, mas maraot an inaabat hini. Which is good, ngay-an hiya nga nararamdaman ko iton, ibig sabihin, ibinabalik niya. Nagtitinumar kini. Tae na ngani hiya, kada gab-i. Sugad yana, nangangatiwa ako. It iya feeling nga paro kahit busog. Tas, adi pa. Nadiri masilan kahit amoy. Nadiri kahit mga hamot-hamot na. Bis maglilinuto kahit tinuon. Paro baga-baga, bakit buro dita inaabat nga diri man. Magtinuon, ano, nadiri ako. Bisan ngani an paborito ko kagab-i, nagluto ako hin adobo. Paborito ko it adobo, ha. Wara, nababahoan ako. Pero, tikaon ka, makaon ka. Susuka mo. Sugad yana, oh. Nga, nangangatiwa ba ako? Tapos pag nag-uusaan ka, it im buhay parot malungkot. Tapos nag-aano ka, nagdidinako ka, nagdi-deny ako. Nagdidinako lugod akon timbang. Mabubwisit ka na la it im pag-deny kay nagdidinako it im timbang. 1 year na, 1 year na ini. Pero han 1 year nga wara ak riregla ha, okay na akon pakiramdam. Dida la ini han nareseta ako, kailangan ko kasi tumaron, huhulton ko nga reglahon ako. Pag reglahon ako, wag reglahon diri. Kuan, mabalik kadto. Hopefully. Ay, mga inabot, mga ano, mga malungkot it im life. Nasusuka ka. Tapos, it im suso, it im utong, may, parang na, masuol na. Normal hiya nga may-ada ka abaton. Magulo, di ba? Nag-istorya magulo. Asya ito an dahilan kung kay ano nga hubiyaon ak mag-long video. Yana la otro kay waray la, pakialam niyo. Sugad yana, kayang-kaya ko yana magluha. Kayang-kaya ko talaga. As in, iba, iba. Baga-baga ako hin burod nga, burod. Tas pirmi pag ako nagpipiti, negative man talaga. Matiwa talaga, timba ba parot kalawangon. Parot, day, ah. So, so much for that. So much for that. Bye-bye. Another vlog ulit.